Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí azi Muhammad Shakir Arkani. Azi onorár muúntu ekkán mouzu loiyóre aiccí. Añárar uggúa Rohingya koumor uggúa bála uggúa maincór loiyóre maincór hotáttu discuss goijjúm. Ar bái íbattú request goijjúm buzái dibolla koumore. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar tarík óilde 18 tarík, 2 mac, 2025. Foila cúrut deri nogoríyore agottú añí kissú hotá fúnir social mediat. Añárar zibá niki Australia ma táke de añárar mastor Solimul Kalam bái, íba loi añí loiyóre honó ducmoni nái. Íba uggúa bála buzé de éçe bútore, óito fare añára nobuzí de éçe bútore. Íbar dormiyanor mazé añí añárar mastor Solimul Kalam báiyottún kissú hotá malumat loiyúm de. Azi íbare honó attack goríyore gali gulac goijjúm de enno, kissú hotá íbattún malumat loiyúm de. Añárar mastor Solimul Kalam báiye hoódde, Awami Ligor mesal di oinno oinno decór azadir mesal diyóre, íbaye yariyor ekkán tarif goríyore yariyor rasta kúli diye, fottí somajik maincóttun yariyor mazé ham gorá foribó, yariyor mazé gola foribó, éçe doroza kúla raikké íbar hotáttun. Añí añárar mastor Solimul Kalam báiyottún añára hodún anfora amam manúic. Añí yián ekkán fusár loiyúm, añárar koumor torfóttun yariyo boinné de, banaiyé de, YCA banaiyé, ar boinné, íba ki honó uggúa Rohingya koumor honó lidar ókkolor, elómdar ókkol loiyóre mocora goríyore tarár búthe yariyor mazé, yari ma fac óiye de né, yari íba baindé de né. Yar baade zaiyóre honó uggúa pablike bút diyóre yari íba bandaiyé de né. Ar yari íba boniyóre giyói de zindigir mazé koumolla ki goijjé? Koumore ki bálai goijjé, ki burai goijjé? Yián ekkán añáre faille arekkán hotár mazé cúndor gorí añáráre buzái diba. Yar baade zaiyóre zibá niki Daktor Okaruddin accíl, íba accíl de thaimot uddúa koumore ki bálai goijjé naki burai goijjé? Ehón íba koborot giyé goi, íba koboror mazé cántit asé né ocántit asé, Allahu alam. Beci maincór bodduwa asé de éçe bútore, hás gorí. Ehón yar baade zaiyóre kiyá ítarar femilir bútore YCA songgothon gorí diyé hoilé, éçe honó ar honikiyé honó aimai no faribó, ar honikiyé honó zai no faribó. Daktor Okaruddin tarár e femilir bútottun YCA-r bútore táa foribó. Ar YCA ítarar femilire yián ekkán disease ekká diyé de, honó Rohingya koumor support asé de yián saiyé né YCA? Rohingya koumore bák goríyore support ek bohomoto tin borat gorí ek borat óile faa foribó. Asé né? Añára dekír de nái. YCA-r monzokká goríyore ekkán femili hísafe goríyore taráre uggúa organize diyé de. Organize íbar mazé ehón doroza kúla raikké, somajik manúic goli faribó, pablik manúic goli faribó, fottí ek zagattú manúic goli faribó, eén hoódde eri. Yar baade zaiyóre Rezauddin aiccé. Rezauddin tíaiyé. Rezauddin óiye de yó honó kiyóttu ki mocora saiyé? Onoráttu saiyé né yían saá foredde. Onorá toó ódode dháke dheikká mikká asó, onorá yó elómdar mikká, añárar mastor Solimul Kalam bái tará. Onoráttu mocora saiyé né? Ek lombor má nizor ikká di. Onoráttu mocora yían saiyé né? Nosá. Onoráttu zodi mocora yían saitó, Rezauddin taráttu onora high standard siyasotdan, high standard koumolla ham goríbo de, endilla manúic beci asé éçe añárar koumor bútore. Nam dóri hoó noforra, one to sinor, ar fura koume siner de éçe bútore. Ítara faito, búçe zodi óito. Úde murobbi ókkol, elómdar ókkol ziín niki dhoóñr dhoóñr asé Ruáingar koumor bútore, ítarare zodi ekkán mocorar sáte goittó dua, Rezauddin hoó de íbaye nofa. Kiyá Rezauddin hoó de íbaye uggúa eskulor uggúa ticar. Íbaye honó íinor laikká no. Báinnaye cúna honnán gom hóraf yían siníbo de. Hoóñijjaye luwá honnán gom yían, honnán hóraf yían siníbo de. Mastore hon fuaye hoddúr elóm sáf goríyore fori faribó de, yián sine de. Aíllaye hoddúr zobin kontrol goríyore kuittaiyore górot golai faribó de, yián sine de. Zaillaye hoddúr bamot zaiyore zal félaiyore, zal yián kontrol goríyore odode buçor mazé tuli faribó de, yián zane de. Añárar mastor Solimul Kalam báiye zehón Awami Ligor mesal diyó, añáttu mesal iín beggún diya foijjé diya. Te éçe Thunki no honó mastor no, elómdar. Kuni Sele no mastor no, elómdar. Tuñí yó honó mastor no, elómdar. Toh fua faldar bútor, éçe bútore, e tinnó fua koumolla zodi ene mocorar sáte goillé, e tini zonor bútor fonsa organize dilé. Iya Rezauddin tarár femilir mazé organize uggúa diyóre, yíanor mazé etodin baade doroza kúla rakiyóre, manúic zodi dhakilé, manúic íba yari ummá zaiyóre, Dhaktor Okaruddine zendilla goijjé, endilla Ruáingga koumoré beggúne berai surai dóriyoré ek kumotot hótom gorí fela né bái. Añár dóriba no mato onoráttun kiyá onoráre cóitane, cóitane búlaiyoré mani elobelo gorí félaiye fán lade. Honó, tuáñra honó nozano de no hotá iín. Hakikot iín nozano de no. Zano, zani baade yó onoráre cóitane duhamma félai, búlfanimma félaiyóre, mani elobelo gorí félaiye fán lade. Etolla onoráre yián diddi. Yar baade zaiyóre Rezauddin uçí mottor ki goijjé? Ruáingga koumor miliyan miliyan sompot ek kumotot dóngco gorí félaiye. Fathi bák gorí. Fathi bák gorí. Arkan Rohingya Salvation Army ye ziín niki sompot zero point ma goijjé, goijjíl, rasta goijjíl, yían honó decót no. Yían fura duniyaiye dabi gorí faribó de endilla ekkán zaga. Yíanor mazé Rezauddine direct oboido manúic loiyóre, oboido hókumot loiyóre Bangladecór miliyóre hodún ziníc, hodún manúic hótom gorí félaiye. Éçe zano de éçe bútore. Hók kán hók hoibá, ar misá kán misá hoibá. Mastor Solimul Kalam bái, kiyá tuáñra elóm foijjó bóli, en mone hoó de endilla hodún giya moloir name yó hodún endilla asé. Hádis Kuranor mazé asé dóilla, foriyóre zargói dóilla. Añçá fañça mikká zargói. Tóile yían koumoré buzái der, aam pablikóre. Endilla gorí, endilla goríyoré hotá hoói nofaribá, nohoiyó. Onorá ziyán niki political foijjó siyasot gorór, yían onorá siyasotor mazé, onorár politicalor mazé, onoráttu gorá foredde honnán, ó aññí uggúa Ruáingga fua. Baáre organize uggúa giya gorí, family organize uggúa giya goríyoré, íbar mazé añára party bañdí añára ki gorí faijjum? Añáráttu ehón Arkanor zobinor mazé laci ekzon tók, duizon tók. Añára íbar fúañti sáat di, íbar ikká manúic zam mara bái, añára Arkanor ziyán niki mamla asé, mamla yíanoré añára hótom gorí. Mara sára, mara sára, mora sára, honó hálotot báiyain nofaibá. Kiyá onorá baár decót zaiyóre nationality óiyo bóli, onorá Arkanot nozaibá bóli, onorá koum hodún éçe asé dé inor ikká báfa sinta gorónne. Onorár hotáttu dahá zadde, onorá inor sombonde ek fúça dó báfa sinta nogoró. Éçe zodi Mokdume zodi berai berai mara cúru goillé, éçe onorá baáre endilla abas ókkol tulíle onorá kessú foicá horí fo fálla. Hálote dahá zadde. Onorá kessú foicá horí fo fálla. Hálote buzá zadde. Toi onorá zodi saitá bóli, yían to añárar mastor Solimul Kalam bái asó, Kuni Siling asé, Tungkin asé, endilla endilla aró murubbi ókkol asé, Suimong tará, Daktor Sáb tará, aró bout asé murubbi ókkol, onorár uore murubbi ókkol uddú asé yá. Onorá zodi saitá bóli, nizor decólla Allar dórattu basité mone hoilé, basibár zodi erada tákito, onorá miliyóre éçe yó fare, party gorí éçe yó fare, Arkanolla ham gorí éçe yó fare. Onorá ze decót asó, é decóttu sai ham gorí fare. Mokdume nogorér, Mokdumoré power onorá barai dór. Honó hálotor mazé onorá yián nozano de siyasotot, onorá ziín niki dhoóñr murubbi ókkol asó, onoráttun yián siyasotot nái de, e Arkanor zobinor mazé uggúa sóñçottu sóñço, odinottu odin, etinottú etin. Endilla uggúa baf sára, maa sára fuaye Arkanoré azad goríbo. Hoi faro né hozani, yián wakiya. Uggúa etinottú etin, siñórottú siñór, baf sára, maa sára, endilla uggúa fuaye Arkanoré azad goríbo. E Mok Yahudi Nosara iín Arkanor zobinottú ehón uddúa laci, onorá hóbor só, onoráttu zugazug táibo, Mogor loiyóre zugazug tákibo. Onorá ehóno Mogottu zugazug gorí só, hálot Mok ki dáibolla rasta nái de feñzedde, náki dáibolla rasta tákiyóre ódode feñzedde, bol asé de feñzedde. Mogottún dáibolla rasta nái de tolla feñzedde. Onorá hoói nofaró falla, étolla onoráre hoói diddi. Ítara noó fum mikká zai farer, noó uttor mikká zai farer, noó doóin mikká zai farer. Fosím mikká ze zai nofarer, nofarer. Honó mikká zai zehón nofarer. Sairó mikkáttu zehón kuittaiya óiye goi. Ítara hoódde añára feñziliyó moijjúm, nofeñziliyó moijjúm. Añárattún feñzon sára ar kessú nái. Mok hodin yíanolla bóli feñzedde báiyain. Tuáñra añáráre hodin, tuáñra hodin konthák loiyóre, buáis loiyóre, añáráre zodi eéng gorí zodi fool gorí félaiyé báiyain, añára hoçé zaiyóre moittám? Añára ki tuáñrar zala néki? Añára Ruáingga koum iín, am pablik ziín asé, iín onorá zi hoóggua elómdar ókkololla bóli ki añára ki nizoré nize fáñci hái, nizoré nize bic háiyore, endilla gorí añára ki mori zaitam óine? Mori zaigói baade añára ki deccán ki Mogoré di félaitam né? Onoráttu yián beci bák sual gorír. Faille aindar mazé cúzuk failé eri, ar mone hoilé eri, incaf hoó zodi dile ma no tákile, cúndor gorí Rohingya Media World loi ere onora buzái diba buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai diyan Allah beci beci cukuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.